Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav coj neb los mus saib kuv qhov av me ntsis ntawm no. Xav hais tias yuav muab tso tawm no es thiaj li tias los yees daim video no yom. Yog tias leej twg ho xom cai no los ho inbox los yog tias hu noog kuv tau, nqi tsis kim. Kuv qhov av ntawm no muaj yog li 20 khu 30 na, 20 khu 30. Sab nram qab ntawm no yog txoj kev nkhaus tau los fais fab no puav leej los txog kiag lawm. Qhov av ntawm no nyob rau ze rau ntawm ib sab ntug xab nam kos thaj nruab tsai pib cim. Nyob ib theeb tsam ntawm no kuj muaj niam txiv pej xeem los tsuas lawv kuj los nyob me ntsis me ntsis thiab. Raws txoj kev ntawm no rau nrad. Ho yim ntawm no yeej yog qub neeg nyob ntawm no nyob los ntes lawm yim no na. Qhov ntawm no yog ib qhov av uas siab dua txoj kev thiab nws nyob zoo ib yam li npoo roob lawm yom. Ces tias ua vaj ua tsev tej los tsis laib thum lawm. Siab zog los rau qhov pem no yom. Kuj muaj ib yim nplog nyob ze sab nram qab kiag ntawm no. Ho nyob rau ntawm tom sab tom ib sab, tom qhov lub tsev nej pom tom no yog tsev Hmoob na, tsev Hmoob. Sab puag tom tsob ntoo loj zog tod lub tsev koj sab tod yog tsev nplog yom. Qhov av ntawm no yog dav 30 khu 20, 20 khu 30 ib nyuag ncua qhov no rau nram hav nrad. Kuv kuj tuaj muab tu xov laj kab rau tas lawm, tsaib no kuv tuaj muab cog cov nyab vam ni xa les tab sis mas cog tau qeeb zog lawm es tsis tau loj heev. Ces nws ho sab thawj thiab yom. Thiab tsis tas li ntawd los ob hnub ntawm ib ces muaj ib pab me ces zaum rawv ntawm no zov xwb, yeej loj tsis tau li. Ntu no xyov li yog lawv cov me ntawd raug los tas cas pawv tas tsis pom tuaj ces zaub ho loj cia ntuj los nag ces hlab tuaj ntsuab xwb xiab mos nyib nyoos. Txoj kev no yog txoj kev tuaj mus rau tom qhov av uas kuv tshaj tawm muag yom. Tom qhov ploj kiag tod me ntsis yog lub pab tus qhom nkag rau hauv pab thaub doov cais phij ci lub xab nam kos ntawm no na. Ces thaum koj tuaj ntawm npab nroog Xiab Ntis tuaj txog ntawm qhov xam nyaij koj les los pem no me ntsis li pab mas li ntawm 500 mev, ces yuav muaj ib txoj kev ncau ntawm no. Txoj kev ncau ntawm no muaj ob tug ncej rub fais fab heev kam ntawm no nrad ne. Ces kuv qhov av yog nyob kiag nram qhov tsob ntoo loj loj siab zog nrad, nyob kiag nrad ntawd lauj. Qhov av ces nyob nrad ntawm no nrad li 100 mev tiam. Dhau no rau tod ces kuj muaj txoj kev liaj raws kam phees xab nam kaus no rau puag tod Hmoob tsis tau muaj thiab tab sis mas nplog nyob tuab ntwm qhov no puag tod, puag tom tod muaj ib lub tsev nplog zoo nkauj kawg nyob rau sab tod lawm, puv nkaus rau sab tod ne. Ok, txoj kev ces ncaim ntawm no rau nrad, yog leej twg xom cai no los ho contact tau.